وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Ӏилман тӀехь хьо мел чӀогӀа сихвелларг гӀуллакх дац. Сихало, сихвалар, ахь чӀогӀа къаьхьа лелар, цунах Ӏилма ца хуьлу цунах. Ибн Шихаб аз-Зухричо аьлла, Дала къинхетам бойла цунах: «إنما جمعنا هذا العلم», ва баккъала, ва гулбина ма ду хӀара Ӏилма, «بحديث وحديثين ومسألة ومسألتين». Цхьа хьадис Ӏамош, ши хьадис Ӏамош. Бусалба динехь долу цхьа хаттар Ӏамош, ши хаттар Ӏамош. Иштта бен гулйина дац оха хӀара Ӏилма олуш лаца. Ӏилманах олу: «ما جاء جملة ذهب جملة», олий. Дукха хьан тӀедеънарг, и ша хьан ма дар, шорта хьан ма дар, шорта дӀа а доьду олуш лаца. Ӏеламнах. Салафашца цхьа Ӏелам стаго ша чу веача, ша Ӏамийна долу дарс шен чохь хьан дукха юха-юха доьшуш хилла бах цо. ТӀаккха цуьнан зудчо аьлла-кх, ма чӀогӀа бале велла-кх хьо аьлла. «حفظته حتى أنا», аьлла цо. ХӀинца аса ма Ӏамийнера аьлла. ТӀаккха хьан деша шена аьлла боху цо. Вукхо хьан деша, хьан деша, кху ма дешча, зудчо хьан деша, шен чохь гӀуллакх деш лелаш хилла, хӀара чохь вахийна юха-юха, юха-юха и дарс доьшуш хилла. ТӀаккха дика ду аьлла. Нуьцкъала ши-кхо де а даьлла, шен зуда хьакхайкхина. Аьлла цо, ахь хьастагӀа суна дешна долу и дарс дарий ахь суна хьадийцина долу, и юха хьадийцахь аьлла бах цо. Шена хӀун дагадогӀу шух масийтта хьалха, хӀинца дага ца догӀу шена аьлча. «إذن أكرره لكي لا يصيبني ما أصابك», аьлла цо. Ша юха-юха и доьшур хьуна, и дарс, хӀинца хьуна хилларг дуй, и сайна ца хилийтархьама олий. Цундела амирул муъминин олуш хилла-кх фил хьадис, хьадисангахь бусалба нехан иман диллина болчу нехан амир олуш хилла волу ШуӀба ибн Хьаджадж, воккха Ӏелам стаг хилла ву и. ШуӀбас цхьа хьадис бен Ӏамош ца хилла дийнахь. Ва а воьдий, шен шайхе олуш хилла бах цо: «يا أبا عبد الله، أعطني حديثا واحدا», олий. Цхьа хьадис лохьа шена олий. «لا أريد غيره», олий. И доцург кхин цхьа а деза ма ца деза шена олий. И цхьа хьадис Ӏамадой. Оцу хьадисах ша дуьйцу тӀехь мел долу дош Ӏамадой. Ӏеламнаха цунна хьокъехь аьлларг Ӏамадой. Оцу хьадисан болу цуьнан цхьа юкъахь болу массо а мухьаддисинийн цӀераш Ӏамайой. Иштта хӀорда чӀогӀа хьадис чӀагӀдеш хилла боху цо. ХӀинца вайна дийнахь цхьа хьадис Ӏамийча шарахь маса Ӏамадо ахь? 365, 366, иштта оккхул хьадис Ӏамадо-кх ахь. Хан ца йолчу. Иштта Ӏамош хилла салафаш Ӏилма. Цундела Абу Ӏабдуррахьман Суламичо хӀун аьлла? ТабиӀ ву-кх иза. «حدثنا الذين كانوا يقرؤوننا القرآن». Тхоьга дийцина, тхуна Къуръан хьоьхуш хилла болчара дийцина, كعبد الله بن مسعود وعثمان بن عفان, сахьабаш бу-кх Ӏабдулла ибн МасӀуд, Ӏусман ибн Ӏаффан, цара тхуна дийцина: «إذا تعلمنا 10 آيات», 10 аят Ӏамийча пайхамар заманчохь, «لم نكن نجاوزهن», тхо тӀех ма ца довлара оцу 10 аятин, «حتى نحفظها ونتعلم ما فيها من العلم والعمل». И 10 аят дагахь Ӏамийча бен, оцу 10 аят чохь долу Ӏилма Ӏамийча бен, оцу 10 аят царна Ӏамал йича бен, кхин дехьа ма ца довлара тхо аьлла цара. ТӀаккха: «فتعلمنا القرآن والعلم والعمل», аьлла цо. Оха, олуш хилла сахьабаш, оха Къуръана, Ӏилма, Ӏамала шадерг цхьатерра Ӏамийра оха олий. Цундела Ӏилмана хан еза, собар деза, хьо тӀевирзина хила веза. Хьасанул Басрис ма-аллара, ахь хьайн ша йолу хан дӀаяла еза цунна, цо оцу Ӏилмо шен кӀезиг дерг хьуна хьадалийтархьама. Ахь мел йолу хан дӀаелча, кӀезиг бен хьалуш ца хилча. Ахь ша йолу хан дӀа ца елча, мел хӀун лур ю хьуна цо? «وما أوتيتم من العلم إلا قليلا». Оха шуна делла ма дац Ӏилманах цхьа кӀезигниг бен. Цхьа кӀезиг хӀума бен довзийтина дац боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Делахь а Ӏилма Ӏамадар деза ду. Ӏилма Ӏамийна ахь цуьнца Ӏамал йича, хьо АллахӀ хьалаайвеш ву, хьуна лаахь а ца лаахь. «يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات». АллахӀа шух ийман диллина, Ӏилма долу нах уьш хьалаайбеш бу ша даржанашкахь. Ӏилманах цуьнан тафсирехь хӀун аьлла аша? أي العاملين بعلمهم. Шайн Ӏилманца Ӏамал еш хилларш. Ахь Ӏилманца Ӏамал ца йича, цхьа пайда бац. И хьуна цо хьо вазвийр вац. Хьо цо муххале а хьуна дуьхьал цо тоьшалла дийр ду. Хьуна дуьхьал тоьшалла дийр ду цо. حجة عليك олу. لا حجة لك. Хьуна дуьхьал хир ду иза. Хьуна дуьхьал тоьшалла дийр ду цо оцу Ӏилмо. Хьуна тӀехӀоьттина тоьшалла дийр дац цо, ахьа цунца Ӏамал ца яхь. Цундела дийцар ду-кх Къуръан чохь, хьалхалера уммат, вай хьалхалера уммат чу-кх хилла, Муса къам, Муса волчу заман чохь дӀаваьллачул тӀаьхьа иштта оцу хенахь хилла ду-кх иза. БалӀам ибн БаӀура бохуш хилла иза, цхьа дешна стаг. БаӀура кӀанта БалӀам. Цунна муха олуш хилла, أعطاه الله، كان قد أوتي اسم الله الأعظم. Цунна Дала уггар еза йолу цӀе елла хилла аьлла Дала до цунна. И уггар еза йолу цӀе. ХӀун цӀе ю аьлча, ахь цӀе яьккхича, إذا دعي به استجاب. استجيب. Ахь и цӀе а хьовш, АллахӀе доӀа дича, цо хьуна жоп луш долу. Цо доӀа дича, нахана АллахӀа жоп луш хилла цо. Амма цо шен Ӏилманца сонтаваьлла, куралваьлла, ша нахана чӀогӀа тагхеташ, нахана хеттарш деш хилча, тӀаккха а дуьнен тӀехь ваха лиъна галваьлла иза. АллахӀа Къуръан чохь дуьйцу, Суратул АӀраф чохь цунна дийца: واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا. Ахь дийца цаьрга, хабар дийцалахь, боху пайхамаре, шен умматига дийцалахь, оха шена аяташ делла хилла волу и стаг вуй, цунна хабар дийцалахь цаьрга. ولو شئنا لرفعناه بها, тхайн лиънехьара, оха иза хьалаайвина хир вара хьуна, оха шена делла долу аяташ бахьана долуш, и Ӏилма бахьана долуш. Ӏилма делла стаг АллахӀа хьалаайвеш ма ву. ولكنه أخلد إلى الأرض, боху АллахӀа. Амма цунна латтехь ваха лиира цунна. واتبع هواه, тӀаккха латтехь ваха лиъча, цо шен Ӏалашо хӀинера, со латтехь дика Ӏан ву. Суна хало хила езаш яц. Хало йолу хӀуманаш со лело дезаш вац, аса са го баккха беза царна, хьо воллой, и хила ма деза, ца деза, хьан Ӏилманца Ӏамал ян езаш ву. АллахӀ реза везаш ву. Хьо латтехь хӀуъа хилахь а, суна, со бакъ валахь, харц валахь аьлла, со латтехь ваха везаш вац со. Цунна дуьнен чохь ваха лиира цунна, тӀаккха хӀун дира цо, واتبع هواه, тӀаккха шен дегӀан лаамна тӀаьхьавезара иза. Хьуна илла-билла со ваха везаш ву, со дика Ӏан везаш ву аьлча, со сайн дегӀан лаам деза, сайн дегӀан дезарг леладан волур ма вуй со. فأتبعه الشيطان. ТӀаккха шайтӀа тӀаьхьаделира цунна. فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ТӀаккха галваьллачарах хилира иза. Цул хьалха аятехь, فانسلخ منها. АллахӀа цунна аят деллера цунна, واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها аьлла, цу аят чуьра аравелира аьлла. ДӀатесира цо уьш, аяташ. Ӏамал ца йира цо цаьрца. فأتبعه الشيطان وكان, тӀаккха шайтӀа цул тӀаьхьа тӀаьхьаделира цунна. И стаг ву ша, цунца Ӏамал ца йича бен, тӀаккха бен шайтӀо хьо галвоккхуш вац. Хьо Ӏилма долуш хьо ваха, хьо Ӏилманца Ӏамал еш мел ву, хьо даггара лелаш мел ву, хьо галвоккхуш вац. إلا عبادك منهم المخلصين аьлла цо. Ша галвоккхур ву, ша верг даггара лелаш болу хьан лайш боцург аьлла. Даггара лелаш берш буй, цаьрга шега хӀума дало дац. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. АллахӀа ма олу, сан баккъал сан лайш буй, царна хьуна тӀехула хьан хӀума дац, хьан карахь хӀума дац, хьоьга галло балур бац хьуна. Хьо санна вала галваьлларг бен. Цундела Ӏилма деза ду. من يرد الله به خيرا, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀан цхьанна дика дан лиъча, يفقهه في الدين, динехь кхетам ло цунна. Динехь кхетам ло цунна. АллахӀа хьуна динехь кхетам белли, тӀаккха АллахӀа хьуна дика лиъний хаа деза хьуна. خيركم من تعلم القرآن وعلمه, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шу уггар дика верг Къуръан Ӏамадина, и Къуръан дӀахьехнарг ву аьлла. Лекха волчу АллахӀа пайда Ӏилма лойла вайна. Лекха волчу АллахӀа Ӏилма Ӏамадан собар, иман лойла вайна. Вай Ӏилманца Ӏамал яр лойла вайна. Ӏилманца бусалба динан, бусалба нахана пайда дӀакхачош, пайда бар лойла вайна. Цул тӀаьхьа, цу тӀехь хуьлуш йолу халон тӀехь сатуха собар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.